Amalungu egqiza elilawulayo kwisebe lezempilo kwiphondo laseGauteng andwendwele eCarltonville eNtshona Rand ngalentsasa ukuyokujonga ukungathotyelwa kwemigaqo yesigaba sesithathu sezithintelo ze-COVID-19 nanjengoko amanani enyuka kweli phondo. iGauteng Coronavirus Command Council izawudibana namhlanje ukubonisa ukuba iqiniswe na imithetho ye-COVID-19 kweli phondo, ukanti iinkokheli zeli phondo ziphumile ukuyojonga ukuba abantu bayakwenza okufanelekileyo ukulwa i-COVID-19. Umphathiswa wezempilo eGauteng ebeseCarltonville ngalentsasa. Izolo umphathiswa wezempilo uthe i-1470 abantu abalaliswe kwizibhedlele zikarhulumente, i-3400 yalaliswa kwi-private hospitals. Izibhedlela zifikelele ku-72% ukugcwala. Iphondo laseGauteng lithi lizawucela urhulumente aqinise ilevel ye-lockdown ngaphezulu ko-level 3 ngenxa yemeko ekuyiyo eGauteng. Sibuyele estudio.